Non malom pirthe kachikirla ason thakthaksi lapuson apor ahut inut Raju Rongphar pu abangphu akur chelarsi kalili kalanglang kacheparjan aphuthak nelitum along nelitum apherangke Moses Teron Nilip pen birta nangpale. Ahokpet alam Borpathar Police Station keparlo Sardongka Ingti arong amekar Raju Rongphar pu abangphu alangli konat pen koson pen tong Rongphar akur kachelonglone mate komat abangphu tong akur keponlone. Bonsitame pini arni Raju Rongphar pu abangphu Borjan MAC constituency pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC bangphu kilik along kehaidun abangphu EM Surjya Rongphar abong pusi along along cheparjan damsi kalili kalanglang asai keklem aphuthak non malom Silonijan lapen Borjan MAC constituency havar kur pachudun. Labangso angton kepatini ponji aphan nelitum apherangke Moses Teron EM Surjya Rongphar adung an patebok damsi alangli EM Rongphar asangho labangso alam aphuthak alangli thangta chinidunde lapen Raju Rongphar pu abangphu pen thang kacherap ave pusi than nangpaklardun. Alangli EM Rongphar asangho ahin pen nangjongdun, alangli labangso alam karjulong pen SP lapen DC arideng sitame Chiti niphai 25 arni aron pen kangsai ponji aphan lo sitame pi pajirdam-etlo lapen law and order atum angton pen ketarlip asatlangsi kanghonglo pusi nelitum apherangke aphan than nangpachinidun. Adunthu alangli EM Rongphar asangho pen puthot lam nangkethandun atengke labangso Raju Rongphar pu abangphu alangli EM Rongphar asangho amen pen penang an sai langno sitame klemponlo puta nangthandun. Raju Rongphar pu abangphu along along asai along EM Surjya Rongphar ke neli iklo lapen neke abonglo pusi rat athengno kachethanpo alamthe tame EM Surjya Rongphar pinrem ponsi halabangso Raju Rongphar aphan law and order atum ahok ingsai ponpo pusi alangli ning chethelo puta padusi nangchethandun. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. Aphan kechini, alang Silonijan asor lo, jalo, sitame alang Rongphar akur konat pen tong kechelonglone, konat komat pen tong kur ponne labangso alamthe ke chinine. Ta alang penang iding dolo dak Silonijan lo Bumulangso ahavar along kedo. Lalo ako kedamtang apor ahut pine asai pine nangklemdun do. Puvoiphit sitame alang a-background, alang aphi koson pen tong alang Rongphar Karbi akur done pine pu chinine. Ta halaso abangke la-an thangta kepudamji alam ave, tame non aphi abangke neli men endet non neli puthot election haidun council along member mandet pen aphi EM mandet aphi alam ke abonglo ba kortelo pu labangso alamthe pen alangli penang an bangso ali kecho-en aphan alang keklemtap do pulo, lasi labangso keklemtap abang chokche pu ame aphansi masi neli ahin pen SP lapen DC aphan isi alutok lo, je alangphan lahai paklem longledet nangji lapen anparta me alang lahai Rongphar pu labangso konat ma jitu netum Rongphar pen, netum Rongphar pen hang kacherap avepin, si labangso abangke enquiry ko nangji pusi neli bangso lo ketok, lasi ko-an angdeng tong labangso investigation dam un-e abang ta neli chini lang, office tame neli tok tok lo, palidamlo. Lalo, lasi alang lahai keklemtap jongsi neli men pen jongsi keklemtap do pute labang neli le ketoi alam ta kali, nelitum ke koson kachepho kacheru pu ta kali. Office tame alang komat atum tong kur kepon ba, konat pen laso bangso Rongphar pu kachekrong longle labangso abangsi ingthum nangji pu abangsi neli ako thot labang law and order ahin atum aphanta kachiningri padu pon. Keklemtap pu ke kopi abang lo sir, kopi lo? Keklemtap pu alamthe mane alang kopipi tong advantage ke-en chinine, puvoiphit sitame alang koson lo ho. Kedamtang apor ahut tame neli men pen ensi tangka kerungdun alamthe, komane along koson lo laso koila hulu ke, koila hulu abang ta je alangphan apharman pinangji, pini pu lahai labangso alamthe do, non ke koila pini kesan avelo, ta bata halabangso do son do. So alamthe lo non aphi, ana abangke kopipi tong keklem pini abang chinilo, aphi sitame nang arjupre titi. Je nangli tong tangka cho-endun ma pu. Neli ke-endun longle. Tangka ke-endun pu alamthe ke lake ha aphrang pen ta koila along ta lahai kopine pu abangke neli ke tangka ke-endun pu abang ta kroi ta kroi ke cherap cherap unde pusi neli ke. Hala ta koila phurchi ta neli ke chekroi dunde, nangtum phuri tum phurnoi, ta bonta nang cherap dunde pusi cherap cherap dundelo. To laso alamthe dolo. Lasi non aphi ta jongsi kopine neli men ke-en pen jongsi alang ale kelongji akam klem pulote neli chinidunde, lasi laso jongsi klemle pulote puthot neliphan ta nangpachini meksi ke meji pusi chiningrilo.